Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora gom asó. Yar age uggúa insurance mutallek video ainní dé, íbar 2 lombor topic íba. Íbar mazé añára saiyúm dé insurance e hon jinícoré cover goríbo ar hon jinícoré cover no goríbo, jiníc yían detail or sáte añára sai. Foila sátot video topic ot no zaibar age ekkán jiníc añí onoráre example hísabe buzái. Mesalot tuáñttún ekkán ocúk óiye, ziyánor zoriya tuáñttún ek háfta hospital ot táa foijjé. Hospital ot tuáñr bil aiccé dé 5000, zibá 183 tiañ 60 foicá di insurance besedde asé, plan híba tuñí akinná no kinó. Thaim híbar mazé zibá tuáñr bil aiccé dé asé, ibáre ful tuáñttún diya foribó. Ar zodi ki tuáñttún 183 tiañ 60 foicá di plan kinná asé dé óile, 5000 tiañ ibáre de asé, 183 tiañ 60 foicá ibáye cover goittó. Toi jiníc yíanor mazé onora honnán laf dekór, nize nize onora fáisala gorí faribá. Yíala zai añárar topic or mazé. Foila sátot hon jinícor mazé insurance ibáye modot goríbo en goilé, acanok hodún atikká ói zagói dé hálot. Mesalot tuñí bazarot zor, fisottún garí ekkán aái mari dé, híin honó tuñí hoi no faró, tuáñttún híinor honó information nái, yían de asé atikká ói giyói dé hálot. Yíanor mazé tuáñre ítarar torfóttun modot goríbo, insurance íbattún cover goríbo. 2 lombor óilde tuáñttún ekkán bodda ocúk óiye, yían honó tuñí ocúk nize thaniyóre ainné dé no, nize de asé uá báiye dé no, yían de asé tuáñttún atikká ói giyói dé hálot. E héndilla giya híbar mazé yó de tuáñre insurance or torfóttun modot goríbo. Ehón no goríbo de honnánot en hoilé, for example, tuáñr bouttún hámil óiye, bacca óibar thaim óiye. Tuáñttún insurance asé, tuáñr bouttún asé, e thaim híbar mazé tuáñre insurance íbar torfóttun modot no goríbo. Kiyólla en hoilé, eçé ziín Malaysiar mazé dhoóñr dhoóñr insurance company ókkol asé, ítarar policy r mazé de jiníc yían nái, ar de asé yían no goré dé kiyólla en hoilé, tuñí uggúa baf hísabe tuáñr ekkán zimmadari asé dé, hondilla en hoilé fua uggúare falon, bodda gorón, elóm foron, iín de asé bafor responsibility. Toi jiníc ibár mazé zodi ki tuñí fua óibar cómot mazé insurance acále boi táikko en hoilé, tuñí fua íbaré muúntun zaiyóre hána di faribá dé, hoor di faribá dé, fonná forai faribá dé, híinor ekkán acá nái. Toi étolla de asé, ítarar torfóttun policy r mazé endilla delivery r mazé ziín fees ókkol aiyé de asé, íbaré insurance or torfóttun cover no goríbo hoi de asé mana goijjé. Toi onora bout zone añáre jiníc yíanor mazé fusár goijjé de asé, yían no fare, ítarar torfóttun no de. Onora buijjó buli acá gorír, endilla aró video ókkol añí ainním insurance ibár mutallek. Toi onorar egana guccí zetarattún endilla insurance loibar zorurot óiye de asé, ítarar hañsé share gorí dile faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.